A dwi fel plentyn mewn siop fferins ar y stondin yma. E&M Motor Factors. A dwi wedi ffindio o'r dyn ei hun, Edryd E&M. Bore da. Bore da, dwi wedi ero mai. Iawn, diolch yn fawr. Ti wedi cael paned, ges i'n cynnig O, fawr, ti wedi lando yn gwybod ddys yn mwyth o'n un. Mae E&M myg o'n ei lan mewn 2 munud i ti. Na ti, werth i fod beth o'n tecell, ie. Na te, ti wedi deall ti. Wel, sy'n mae'n mynd yma, Edryd? Wel, mae'n mynd digon da, gweud y gwir. Ni'n gwybod beth i ddysgwyl. Trwy gyntaf ni'n neud e. Gyfan brofiad newydd i ni, mae'n job i wybod beth i ddod. Tro cyntaf yn y sioe? Tro cyntaf i ddod, ie. Ac i ddathlu carreg filltir fel cwmni wedyn? Carreg filltir i ni wrth 25 years. O ti'n ifanc iawn? O'n i'n ifanc ac yn ddyn niwed pryd ni, a gweud y gwir. Ond na, mae lot o bethau wedi digwydd yn y 25 years na. Doedd doi ni'n dechrau off. Ni wedi symud agor mas. Dwy gangen arall da ni. Sut gwchwn oedd te? Be oedd diwrnod cyntaf yn gwaith? Be oedd gen ti? Beth oedd da ni? Oedd ddim cwarter stwff oedd da ni, ond o'n i ddim yn mynd mewn belled pryn ni. O'n i'n dechrau ar y garreg filltir fas bel-bedau. Oedd o'i'n arfer gweithio yn ei gilydd yn Aberystwyth. Ac o'n i'n lwcus o bobl o'n i wedi bod yn gweithio iddo. Oedd i'n gwneud cyswllt gyda bobl dros y blynydde. O'n i wedi bod yn lwcus o'r bobl lleol i garreg i fynd. Ac erbyn hyn, mae gennych chi stor yn Aberystwyth, lle arall mae'r stor? Yr ail un wedi bod yn Aberteifi yn 2012, pring 2 flynedd awr i ni agor yn Llambed. Tai rwan. A mae yna fans yn bob man, da chi fel gwenyn ar ei lle? Mae nhw fel gwenyn. Pwbyn yn gweud, mae fans oedd Sio'n costi redeg nhw. Fi'n gweud, mae'n costi fwy gadw nhw ar y iard ddim yn symud. Tra maen nhw ar y iard, ar y hewl, maen nhw'n neud pentre ddwy fi. Yna'r secret yn y mynd lwcus. Mae ffôns yn mynd trwy dydd. Mae rhai o boes yn wedyn gyda fi, hanner y secret yw bod wedi cael staff da dros y blynydde. Wedi tyfu o rhywbeth bach lan i hwnna achos bobl. Ie, a dwi'n distyn, dwi'n delio lot efo chi efo gwaith ni adre bethau. Codi'r ffôn, a mae gennych chi foi sy'n deall beth ydych chi eisiau'n syth. Ac yn Gymraeg, lot o Gymru Cymraeg. Mae'n bwysig i ni. A dim wedi mae'n potio am bobl dros y blynydde sydd yn Gymru ac wedi bod yn ei dwylo yn y tred. Mae'n tra bod ti'n neud dwi'n all y ffôn o lan. Rheina i dwylo nhw a'i clister nhw dros y ffôn yn dweud. Ie. Mae'n mynd yn bell. A dwi wedi bod yn ffonio cael bethau wedi cael ei delifro. A weithiau dod i'r stor, a dych chi rai drwg, mae yna bethau dal y llygad chi yn y stor. A costion yr ailein y bailein fel edodd rhywun. Mae'n fel wedi mewn i garage Darin Petrol a ti'n sefyll y bwys y cwrdwer a ti'n cydio nhw beth yn y ti. Spanners yn pocket a socket. A be di'r best seller ma wythnos yma hyd yn un te? Mae fe'n job i diwan. Mae lot o bethau wahanol. Lot o bethau mawr, tickets uchel wedi mynd. Mae 3-4 rheina wedi mynd, beth ti ddim yn meddwl ni. Best part o 2 filibynnau rhai o'r hynna. Mae pethau fech 20-30 pound wedi mynd. Mae'r popeth yn dod draw beth i bod o Jefferson. Ni'n delio dan yna ti 2 flynedd. Ac maen nhw'n ffili wneud digon i ni fel cwmni, fod yn deg. Maen nhw'n debyg iawn i ni yn ein ffordd. Mae'n rhwydd i ddelio ag e. Os ti'n moyn ein del, ti ddysgu lawr. Mae busnes yn tyfu yn glo iawn gyda nhw. A helmet, dwi wedi cael helmet gan eich blaen. Falle gwn ni sgwrs am yr helmet. Nawr, newn special price o'r plug i ddi yn nawr. Gwych iawn. Edryd, ymlaen i'r chwarter canrif nesaf. Tra'n gwlechiadau chi fel cwmni, ynddi? O'n i'n dyrru nôl mewn 25 years a gawn ni gacian mwyn special. O'n i'n chwilio am y tecell gyntaf. Na fe dewn ni chwilio nawr. Diolch. Oce.